Hah? Ada rèng kuning pun lu bangun. Iyâ, malem. Orèng apa? Anda, Tre. Kempa boleh ke sana, Tre. Kok ta' noro'? Hah? Kempa boleh, Tre. Wah, ta' iyâ, Tre. Mon tanya ma' anakku. Apa, Bet? Bagus. Aku kan malam-malam datang ke pengajian. Aku malam-malam datang ke pengajian. Aku kalau malam pengajian. Maju, maju. Maju napa? Kettang ya? Kettang ya? Mat. Mat, kettang. Tandheng sapu jagat.